Díaghuit, is mis Kiva, iníon le Bhreatain Clancy agus Ryland Teifi. Seo é mai ahar an sa, Astúr agus Éirinn ón Bhreatain Bheag. Tá mí din ar gcónaí in Ceilteacha na rinne I Bord Lorga le breis is 10 mbliana, agus seo I mar rafórní sinna Lóri. Bhí mé hain Lóri agus mobhí mar rafór níos óige, óg nuair bhagam mar go Éirinn. Tá Lóri agus mé hain beagnach tar éis etiltón nad inis, agus bhear tíomar dad a hauirt amachchas an tig chun teagháil a dhéanamh a rís lenar náit dúchais, sa Bhreatain Bheag agus inis lenar náit dúchais ansa in Éirinn. Chun ar gultúra a aimsiú, chun búla le carchdéirí, chun ceangailt leis an dúlra, agus an crack a bheith going darnó. Bígí ling agus sin ag leanúnt ar mBealaí Ceilteacha.